Hello class, how are you all? I hope you all are doing good. So students, welcome once again to your computer class. I, Achal Singh, welcoming you all once again to your computer class. So class, in our last session of computer that I have taken before your half-yearly exams, okay, so in that we were discussing the chapter number 6. Okay, so we have discussed only few topics from chapter number 6 of your computer books. Today in this session I'm going to continue with the same chapter, that is chapter 6, features in MS Word. So class, in the last session, we had discussed about the meaning of word processor, that what is actual word processor means. Okay, so I'm just giving you a small recall first, and then we will start with the next topic. So what is a word processor? So basically, this word processor is used for writing the text. Okay, so if you want to type any text, so you can do that with the help of the word processor. Okay, so it has certain features like inserting and deleting the text, spelling, grammar, thesis, find and replace, bullets, numberings, and others. So it has certain features as well. So we will discuss all these different features that we can get in a text document of MS Word. Now, in the last session, we had discussed that how you can insert the text in your document. Okay, I have shown you the practical during the online class as well. Okay, after that we had discussed about deleting the text in document, that how you can delete a text. You can delete a single word, or you can delete the entire text or a sentence. Okay, so that we had done. Okay, and undo means undoing feature. That means if you have deleted something unknowingly or गलती से आपने कुछ delete कर दिया है, so if you want that should be unless and until आपने उसको save नहीं किया है, you can get it back by pressing the undo, that is Control plus Z. Now, in this session, we will start with the next topic from the chapter number 6, that is spelling and grammar mistakes. Okay? You can, जैसे कि आप इंग्लिश में करते हो, ग्रामर मिस्टेक्स होती हैं, स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं. So you can check your spelling mistakes and the grammatical errors that are uh, that you can see easily in the MS Word. If you had made any spelling mistake or the grammatical error while typing the text, so this MS Word will help you to find out that as well. Now, how you can find it? So first of all, let's read the paragraph. While inserting text in MS Word, you might have noticed the words underlined and the red or green color. These wavy colored lines identify the spellings and the grammatical mistakes in your document. The red wavy line shows the spelling mistakes and the green wavy line shows the grammatical mistakes. The word compares every word of the document with the word in the dictionary. If the typed word does not match with the word in the dictionary, it is considered a misspelt and is underlined with red wavy line. Okay. So देखिए, you can also check that whether if there is any spelling mistake or the grammatical mistake in the text that you had typed. So मतलब जो हमारा MS Word है बेटा, ये हमारी स्पेलिंग मिस्टेक्स और ग्रामेटिकल एरर्स को भी आइडेंटिफाई करता है. सो यू मस्ट हैव सीन, अगर आपने कभी MS Word यूज़ किया होगा, सो इन दैट यू मस्ट हैव सीन देर आर टू वेवी लाइन्स. वेवी लाइन्स मीन्स जो थोड़ी कहते हैं ना हम लोग की, मतलब करंट की फॉर्म में जो लाइन्स होती हैं. ओके, दे वेव्स की तरह जो लाइन्स होती है, दे आर नोन एज वेवी लाइन्स.
सो यू मस्ट हैव सीन, कभी कभी जब आप टेक्स्ट टाइप करते हो इन द वर्ड MS वर्ड, सो यू मस्ट हैव सीन देयर आर सम lines, two lines ऑफ टू डिफरेंट कलर्स, दैट इज़ रेड एंड ग्रीन. तो वो दोनों की दोनों वेवी लाइन्स होती हैं, बट सम आर ग्रीन एंड सम आर रेड. नाउ व्हाट इज़ द डिवाइड देयर इज़ सच अ डिफरेंस ऑफ रेड एंड ग्रीन इन देयर कलर. सो देखिए, दिस बेसिकली द रेड वेवी लाइन शोज, जो रेड वेवी लाइन होती है दैट बेसिकली टेल्स दैट देयर इज़ अ स्पेलिंग मिस्टेक. ओके, अगर कोई भी स्पेलिंग्स जो आपने गलत लिखे हैं, उसके नीचे जो रेड कलर की वेवी लाइन आ जाती है. एंड इफ़ देर इज़ एनी ग्रामेटिकल एरर, अगर कहीं पे ग्रामेटिकल एरर है, ग्रामेटिकल मिस्टेक है, सो वहाँ पे उसके नीचे यू विल सी द ग्रीन लाइन. ओके, एंड यू नो दैट रेड लाइन दैट यू सी बिलो द एनी स्पेलिंग एरर, सो दैट इज़ जो वो उसकी स्पेलिंग्स, क्या आपको कि मैम स्पेलिंग्स गलत है कि सही, वो कैसे उसको पता चलता है? बिकॉज ऑन द बैक हैंड it compares each and every spelling with the dictionary. तो जब हम टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में, सॉरी, वर्ड प्रोसेसर में जब हम टाइप करते हैं, तो हम जितनी भी स्पेलिंग्स लिखते हैं, तो जो वर्ड प्रोसेसर है वो ऑलरेडी उन जो भी वर्ड्स आप लिखते हो उनकी स्पेलिंग्स को जो डिक्शनरी है उससे कंपेयर करते जाता है. अगर आप कोई ऐसी स्पेलिंग्स या वर्ड लिख देते हो कि जिसका मीनिंग या जो वर्ड डिक्शनरी में एग्जिस्ट ही नहीं करता है, सो एट दैट टाइम, ओके, इन दैट वर्ड यू विल सी एन अंडरलाइन विद रेड वेवी लाइन. ओके, सो दैट टेल्स यू द spelling mistake. Similarly, if there is any grammatical error, ओके, अगर आपने कहीं ग्रामेटिकल एरर की है, ठीक है, जैसे इंग्लिश में ग्रामर होती है, उस तरह की कोई भी ग्रामेटिकल एरर की है, so that text will appear in the by underlining green wavy line. Okay, उसके नीचे ग्रीन कलर की एक वेवी से लाइन आ जाएगी. Clear? So now you will see the various steps that you can use for grammatical and grammar mistakes. So but I just want to tell you, in window 10, okay, in window 10, I think there is an automatic feature that उसके थ्रू आप ऑटोमेटिकली जो ग्रीन एंड रेड लाइन्स हैं वो ऑलरेडी आ जाती हैं जैसे आप टेक्स्ट टाइप करते हो. बट इन विंडोज 7 यू कैन चेक, okay, all the spelling errors and the grammatical errors by using these commands. तो आप जो, अगर आपने किसी MS वर्ड में कोई टेक्स्ट टाइप किया है एंड यू वांट टू identify the spelling mistakes and the grammatical errors, okay, so in that case you can identify it with sorry, not with, by following these some simple steps. So you can see here, so as you can see, देखिए आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये आपके सामने, you can see that this is a screen that is showing a text document. ये एक टेक्स्ट है, वर्ड का टेक्स्ट है, टेक्स्ट का, ओके, एंड उसमें सपोज कोई भी स्पेलिंग्स लिख देखिए गलत हैं. ओके, सो यू कैन सी, देखिए उन्होंने अंडरलाइन किया हुआ है माउथ के स्पेलिंग MAUTH, डर्टी DERTY, फादर को फीदर है FETHER. सो दीज 3 स्पेलिंग्स आर इनकरेक्ट. ओके, सो नाउ हाउ यू कैन रिव्यू कि कौन कौन से स्पेलिंग्स गलत हैं, कौन कौन से सही. सो फॉर दैट, सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू गो टू द सेकेंड टैब. ओके, आपको अपनी जो टेक्स्ट वर्ड है उसकी सेकेंड टैब में जाना है और वहाँ पे एक ऑप्शन आ रही होगी रिव्यू. सो यू हैव टू क्लिक ऑन द रिव्यू टैब ऑन द रिबन. सो इन द सेकेंड रिबन you have to click on the review. Okay, so you can see first आपको सामने दिख रहा होगा, that is review. So first of all, click on the review tab, okay, in the ribbon. Okay, so then after that जैसे आप review tab को click करोगे, so जो उसके नीचे जो एक tab दी है बेटा वो that will appear. Okay, and you can see the first option, click on spelling and grammar button. So the first button you can see, जब आप review के ऊपर click करोगे, you will see a button that shows the spelling and the grammar button. So then you have to click on that. Okay, and जैसे ही आप spelling and grammar button पे click करोगे,
वर्ड ऑटोमेटिकली अंडरलाइंस मिस स्पेल्ड वर्ड्स इन द रेड। और जो जो स्पेलिंग्स में जो जितने भी आपने टाइपिंग की है उसमें जितने भी मिस स्पेल्ड मीन्स जितने भी आपने स्पेलिंग्स रॉन्ग लिखे हैं, दैट विल स्टार्ट अपीयरिंग like this as you can see on the screen. So that will appear in a box, okay, that will be highlighted with a red box, okay. Next, if the word finds an error in your document, spelling and grammar dialog box appear. अगर आपको कहीं भी सपोज जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करते हो तो जितने भी आपके वर्ड्स गलत हैं वो तो स्क्वायर में आ जाएंगे, दैट विल कम इन द रेक्टेंगल, रेड रेक्टेंगल बॉक्स। उसके अलावा यू कैन सी, okay, another box will appear, so you can see a dialog box is appear there, okay. So that box is known as spelling and grammar dialog box. This is known as spelling and grammar dialogs box. This not in dictionary area में displays the first misspelled word and grammar error. तो देखिए, तो जितने भी words हैं, okay, you can see, I'll just show you. Okay, so this is a tab that will appear spelling and grammar, okay. And ये जितने भी words dictionary में नहीं है that will be highlighted. This is his mouth. Mouth is underlined with the red. Mouth is underlined with the red in a red color, okay. So you can see, so ऐसे ही all the spelling mistakes will appear, start appearing like this. So it will say not this, not in dictionary area, display the first misspelled word or the grammar error. जितने भी डिक्शनरी में वर्ड्स नहीं मिलेंगे उन वर्ड्स को वो रेड कलर से हाईलाइट कर देगा. सो दैट मीन्स दैट वर्ड इज़ नॉट अपीयर इन द एनी डिक्शनरी. दिस सजेशन एरियाज डिस्प्लेज द सजेशन फॉर द करेक्टिंग एरर्स. उसके अलावा देखिए नीचे क्या है, सजेशंस. ऊपर क्या है देखिए, इन द स्पेलिंग एंड द ग्रामर इंग्लिश बॉक्स. सो यू कैन सी 2 बॉक्सेस जिसमें माउथ लिखा है, सो दैट इज माउथ इज कम्प्लीटली रेड इन कलर. उसके नीचे सजेशंस, ओके, सजेशंस यू कैन सी. तो उसमें सजेशंस दी जाती है कि दैट मीन्स आपने जो स्पेलिंग्स गलत लिखे हैं यू कैन करेक्ट इट बाय सेलेक्टिंग द एनी ऑफ द स्पेलिंग्स दैट इज़ गिवन बिलो. सो वो आप एक तो आपकी गलती भी निकालेगा, उसके बाद आपको सजेशंस भी देता है दैट व्हाट इज़ द करेक्ट स्पेलिंग फॉर द गिवन वर्ड. क्लियर? नेक्स्ट, after that selecting the word, okay, so after select on the suggestion you want to use for correcting errors. So after that आपको क्या करना है, you have to click on the correct word, that is if that it is given in the suggestion. So suggestion जो box है, dialog box है, उसमें जितने भी words दिए हैं और उसमें से जो भी word के spellings correct हैं you have to select it, okay. Then the first step is click on change to correct the error in your document. So after that you have to click on the change option, okay. फिर आपको change option पे click करना है so that you can change the spellings. So okay, so as you click on change to skip the error and the continue checking your document, click on ignore once, okay. अगर suppose आपने जो गलतियाँ थी अपनी एक निकाल ली, now you are finding out that हो सकता है मे बी पॉसिबल इस तरह की और भी मिस्टेक्स हों. So for that what you will do, so you will click on ignore once option देखिए ऊपर दी हुई है. So you will click on ignore once option, कि that means कि उस थोड़ी देर के लिए उस मिस्टेक को भूल जाओ and let's find out the another mistake, okay. So you will click on ignore once to skip error and all other occurrence of error in your document. Click on ignore all and ignore rule, ओके. और जितने भी एरर्स हैं, जितनी भी गलतियां हैं उनको स्किप करने के लिए, सपोज यू डोंट वांट टू रेक्टिफाई इट, सो देन यू हैव टू क्लिक ऑन इग्नोर ऑल और इग्नोर रूल. नेक्स्ट, व्हाट विल हैपन, द नेम ऑफ द बटन डिपेंड्स ऑन वेदर द एरर इज मिसस्पेल्ड वर्ड और द ग्रामर एरर, ओके. तो जितने भी बटन्स होंगे वो बताएंगे कि दैट जो भी मिस्टेक्स है दैट इज़ अ ग्रामेटिकल मिस्टेक्स और अ स्पेलिंग मिस्टेक. Now after changing the word you can, fifth step is correct and ignore misspelled words and grammatical errors until this dialog box appears telling you that spelling and grammar check is complete, okay. तो जब तक आप जितने भी
गलतियां हैं, जो आपकी जो एरर्स हैं, सो अनलेस एंड अनटिल यू रेक्टिफाई इट or you didn't find it, so that will continue appearing on your screen. पर जैसे ही आपकी सारी grammatical errors and all the spelling errors that you had made, that is corrected, so that will show that dialog box will disappear. Okay, and now after that you will get a dialog box that shows okay option, or okay or no. So you have to click on okay. So if you had made, you have made the correction of all the misspelled words or the grammatical errors, then you have to click on okay to close the dialog box. Okay, so these are the steps that you have to follow for correcting these spellings or for finding the spelling and the grammar mistakes. Okay, I'm just repeating all the steps one more time. First of all, go to review option in the ribbon tab, then click on uh, spelling and grammar button, then you have to click on that. Okay, next. Okay, then after that, जैसे ही as you click on spelling grammar button, the word those are misspelled or those who are having grammatical errors, that will be highlighted in red and green. Okay, and then a dialog box will appear that shows the spelling and the grammar dialog box. Okay, so it will show all the words that are not in any dictionary. तो किसी भी डिक्शनरी में जो वर्ड्स नहीं होंगे, दैट विल शो दैट ये जो वर्ड्स हैं दैट यू हैव रिटन or that you have typed that does not appear in any of the dictionary. So if you want to change it, so they also give some suggestions. So niche you can see they have given some suggestions also. So what is the correct spelling? Okay, if you want to change or if you want to make any change the spellings, so there are certain suggestions areas that displays the correcting errors that you can correct whatever the problem. Okay, so whatever the words, whichever the word is incorrect. After that, third is click on the suggestion you want to use for correcting errors. तो जो भी suggestions आपको select करनी है errors को ख़त्म करने के लिए, so you have to click on that. Okay, so if you find any suggestion that is correct, okay, so you can click on that suggestion that you want to use, then click on change. So after selecting the suggestion, you have to click on change. So as you click on the change option, all the errors will be changed with the suggestion one. जितनी भी errors होंगी वो जो भी okay, जो भी आपने suggestions दी थी उसके साथ वो interchange हो जाएंगे. So that will the old spellings will disappear and the new spellings will appear in front of you. Okay, but there is another very thing that if you want to skip or continue checking your document, okay, to skip errors and to continue checking your documents, click on ignore once. Okay, आपको लग रहा है कि there are certain other problems as well, so you have to click on ignore once, so that you have to find more errors, then you click on ignore once. Okay, and this is how you can change. So after you have made the changes, the next is fifth step is correct or ignore misspelled words and grammatical errors until this dialog box appears. तो जितने भी आपके जो grammatical errors हैं, okay, that will appearing, and until and unless you ignore it, so that will appear on your screen again and again. So after every changes has been made, then you have to click on OK to close the dialog box. Clear? So these are the certain 5 steps that you need to follow for checking the grammatical and the spellings errors in any of the in any document in any text document. Clear? Chaliye. The next topic is, okay, now before moving to the next topic, I just want to say that these are the, okay, so this is, okay, suppose आपसे बोला जाए कि suppose you want to you want to check the spellings and the grammatical errors. So what are the various steps? So you have to write all these steps, like step 1, click on review tab on the ribbon button. Step 2, click on spelling and grammar button. Okay, so you have to write all these steps one by one. Okay, and this is how you can complete your answer. Clear? Now we have completed the topic, that is spelling and
grammar. And now this is with this. Now some other topics are also there, that is correcting a mistake by right clicking. So that we will do in the next session. So for today, I'm just ending the session here only, class. So I'll see you again very soon in our next session. So till then, everybody, have a great day.